Ben, quò's un molin que pòde ne'n parlar un bocin, que ei possat dins aquel vilatge. E ieu i sei arribat tot pichon, en 1938, davalère après a 20, dins les annadas 43, e lo molin l'ei vist foncionar. Cada pichona explotacion i aportava aquò qu'avián recoltat, soit del froment o soit del blat negre, e fasián lor farina, o après anavan alumar lo forn à peu près totes les doas setmanas, e fasián lo pan. Dins les annadas 40, après, pendent la guèrra e mème après la guèrra. E estant tot pichon, veniam virar la ròda e la farina que s'ensacava d'en deishar. Cadun lo metiá un pauc en rota, bon, tot lo monde sabiá un pauc, aqueles que se'n servián sabián lo far foncionar. Ah, ben oui, perque deviavan lo riu a l'estampa, bon, e la Viaur passava aquí, ont i aviá un lavaire al fons del codèrc, e serviá per far virar la ròda. A l'orizontala, e estant tot pichon, quò nos passionava, aquò. Ah non, quò èra interdit quand même. E i aviá l'aiga qu'arribava, que fasiá virar la, e nos interdisián de davalar, de virar dessús, mas enfin, per l'aver vist foncionar, lo fasián foncionar, ben, cada còp qu'avián un pauc de recòlta, quoi. Cada pichona explotacion aviá lor parcèla que lauravan e i semenavan un bocin de blat negre o de froment, de blat o de blat, e cadun aviá sa pichona recòlta. Pelèu del blat negre o del blat e el froment. E un bocin de las parcèlas pel sèrre, aquí surtot, a Candafort, aquí i aviá de las parcèlas lauradas. Mès à peu près tot lo monde aviá una parcèla de blat o de blat negre. Pense que n'anavan quèrre un bocin, mès ne'n fasián de temps en temps per, enfin, tot lo monde ne'n fasiá un bocin, quoi. E alumavan lo forn à peu près tot, cada 15 jorns, o quicòm atau, quoi. S'es arrestat de virar peut-être en 1960, belèu, enquèra virava un bocin, mès aquí me'n rapèle pas bien. Jusca dins les annadas 60, voilà. Cada còp que lo molin virava, davalàvem veire lo molin. E après, i aviá la batuda, i aviá Bro de Vin que montava, o Lausèr de Tiasà. E la batuda s'arrestava un còp a Candafort, ont lo monde del vilatge anava totes donar un còp de man. E après se montava a la Ribièira Nauta e a Foiton. E cadun i amenava li recòltas e cadun recoltava son... Oh, la batusa de una pichona setmana, je pense, de les alentours, aquí. Oui, ben, dins aquel molin i aviá doas ròdas, doas ròdas que èran accionadas per la pression de l'aiga que veniá de la Viaur e qu'èra partiá de l'estampa al riu, amont, e li doas ròdas èran accionadas, metián lo gran dins li doas e recoltavan la farina dins un sac, voilà, quò foncionava, e cadun, a torn de ròtle, veniá far lor farina. Aquí i aviá lo ventador, enfin, lo ventador. Aquel forn a foncionat pendent certainament mai d'un siècle. Quò s'es arrestat, je pense, dins les annadas 60. I aviá de li, oui, de li ròdas que certainament estada remplaçada e que son totjorn aquí, e son dins lis archivas, encara, belèu. Per cambiar li ròdas, les ai jamai vist faire, mas enfin, avián ben una astúcia per o faire. Mas enfin, me demande se enquèra fariá pas de la farina. Oui, ben, aquí, i aviá lo lavaire del vilatge, la biaua que alimentava lo moguet passava aquí, e amb una pichona estampa arrestava l'aiga. Cada ostau veniá lavar lo linge, e ben veniá a aquel lavaire, al torn de ròtle, bien sûr, mais ieu l'ai vist foncionar pendent, aquel lavaire, pendent des annadas. Besonh qu'avián, quoi, eh. Pendent tota la guèrra e mème après, aquel lavaire a foncionat, eh. Cada setmana foncionava, totas las setmanas i aviá qualqu'un que veniá lavar al lavaire. Amb lo sablon de Marselha, avián pas li lessivas d'aièr, per dire, mais i en avián, oui, mais pas tant coma n'avián veire lo moguet o lo forn. Mais venián ben de còps, oui, oui. E de còps venián per menar la broeta. La cèsta sus la broeta e lo linge. Ajudavan, donavan un còp de man. Oui, qu'es totes les sovenirs d'èstre pichon que tornan, oui, mais enfin. Aièi la biaua es estada ramblejada, i a plus d'aiga que i passa, quoi. Nos trobam aquí a la levada del riu, ont prendián l'aiga amb l'estampa per anar far marchar lo moguet, e venián l'arrestar quand n'avián plus besonh, mais la durbián e aquela aiga serviá pel lavaire e pel moguet. E la biaua, aièi, n'exista plus, qu'es estat bochat, e la levada es estat derrocat, soit pel riu o per, enfin, exista plus la levada. Exista plus, mais aquò d'aquí, o ai vist foncionar e mème i ai vist, i ai pescat quauquas truchas tanben. Coneissi quauqua bòrga ont qu'èra nòstra piscina. E rèsta enquèra la charpenta de la levada en fèr. Qu'èra l'estampa, e en rèsta enquèra, es tota entièira enquèra l'estampa, oui. E foncionava, foncionava amb una manivèla. Alèra la levava o barrava. Ah ben, ieu pense que i a totas las pèças enquèra que existon, eh. Ah ben, l'estiu, quand la cascada èra presque seca, i anaviam prendre una doça, perque i aviá pas de doça a l'ostau a l'epòca. Prendiam dei vèmes de li bòrgas del riu. Pas bien a la cascada, mas de còps a la cascada, mas enfin, qu'èra sovent de li bòrgas, e qu'èra un pauc la fin de nòstra pesca, perque començaviam de pescar a la linha al pont de Limoniriá jusca la cascada, mas aquí caliá s'arrestar. E tornaviam virar d'aquí, mas enfin, aquela cascada la coneissi bien, e i a del monde que venon la visitar, surtot totara, aquí que lo pissaire es gròs, cada ivèrn la vesiam glaçada, la vesiam glaçada. E quand fasiá un gròs auratge, de còps, pissa en dos pissaires. Ò, seca, jamai. Del vilatge de Limoniriá, òm vei pas lo pissaire. Parièr, oui, l'estiu, de còps, i aviá una secada, oui, oui, al mes d'aost, al mes de setembre, al debut, de còps pissava pas gròs, eh. E se vesiá pas de Limoniriá. L'ivèrn, o a la prima, a la sortida de l'ivèrn, i a una santa cascada, oui.